tuje hamwe twese twubake igihugu cacu. Ndabira ugwaruka ibitaraboneka ngira ngo bitaraboneka byera cyane ibitaraboneka bande bari abantu ruriya gwaruka yoze ruriya gwaruka sa bonera ari bande bene ntare niho bagire bashiremwo umugire akantu kadasanzwe murabona ko ubuhinga bw'ibyuma twebwe tuca twihorera mu bareke bikorere ubuhinga bw'ibyuma ubafashe babihinyanyure n'umugwi mushasha ugira ibirori biryoshye cyane umwaka ngirirwa harya twenda nzi ko hari abo bamenye nababonyemo abana ba nyir'icyubahiro w'igihugu babonyemo ko barimo kandi ubona ko mengo barimo kujya imbere nibakomanga bajya ari ikipe y'u Rwanda À ce grand célébration du jour de l'indépendance dans notre pays, nous avons l'honneur de présenter un numéro que nous avons préparé et intitulé Sunshine for Burundi. Nous sommes ici avec 150 garçons, 150 filles, 14 sous-capitaines, dont 2 garçons, 12 filles. Veuillez nous prêter votre attention. Merci.
Shina bobanu wewe. Wote kule boba tufuata mareaction za watu. Cool. Achana naye. Braz. Mbere y'ikamera nyine. Sitakupiga mangumi sasa wewe. Naitwa Mr. Fog HD. Ni aje man. Tobeti.
Amashi menshi cyane, amashi